Hallo zusammen, wie geht's? Hoffentlich gut. Heute machen wir mit dem Arbeitsbuch weiter. Arbeitsbuch Übung 9. Die Fußballmannschaft meiner Schule spielt morgen gegen die Bertolt Brecht Schule. Fußball ist Football, Mannschaft ist Team. The football team of my school is playing tomorrow. Morgen means tomorrow. Against, gegen means against, the Bertolt Brecht School. Okay, so the football team of my school is playing tomorrow against the Bertolt Brecht School. Wer kommt zum Spiel? Who is coming for the match? Spiel is here match. Ergänze können oder müssen. So here 5 people are telling whether they are coming or not. First one, ich dash nicht kommen, ich dash noch lernen. So it will be first one, ich kann nicht kommen. It shows ability, I cannot come. Ich muss noch lernen, I have still, or I have to study still. Okay, so it is have to, so it is muss. You have to pay attention to the verb conjugation also. Nummer 2, Niki dash nicht kommen. Niki is third person, so singular, so it is kann. Niki kann nicht kommen. Dash für Tennis trainieren. Muss für Tennis trainieren. Daniel und Mark dash ihr kommen. Könnt ihr kommen. Can you come? Ihr is there, so the verb conjugation is könnt. 9. Wir können nicht kommen. Wir müssen arbeiten. Correct? We cannot come. So, wir können nicht kommen. Wir müssen arbeiten. Nummer 4. Und Sie, Herr Meier? Dash Sie kommen. Again here it is können. Können Sie kommen? 9. Ich dash noch die Klassenarbeit korrigieren. Klassenarbeit is assignment. Korrigieren is to correct, to check. So I dash still correct the assignments. So it will be I have to. Ich muss noch die Klassenarbeit korrigieren. I still have to correct the assignment. Nummer 5. Und du? Kannst du kommen? It will be kannst. K-A-N-N-S-T. Ja, ich habe Zeit. Ich kann kommen. I can come. Okay, simple. You understand the meaning of the sentence? Whether they are talking about ability or compulsion. If it is ability, you are going to put können in the correctly conjugated form. If they are talking about a compulsion, then you have to put müssen in the correct form. Übung 10. Ergänze wollen oder können. Wollen shows desire, können shows ability or possibility. Nummer 1. Klaus dash schwimmen lernen, also geht ins Schwimmbad. Klaus can learn swimming or wants to learn swimming. Obviously wants to, so wollen. Klaus is third person singular, so it will be will. Klaus will schwimmen lernen, also geht ins Schwimmbad. Nummer 2. Eva dash gut Ski fahren. Eva wants to or can. Here it is can. Ability. So Eva kann gut Ski fahren. Nummer 3. Wir dash heute Abend ins Kino gehen. Here it is about a desire. So wollen. Wir wollen heute Abend ins Kino gehen. Nummer 4. Was? Du dash nicht Fußball spielen? Nein, ich habe keine Lust.
Keine Lust means no desire. I don't have the desire or I don't have the mood. So here it is about desire and not the ability. So we are going to put wollen. For du it will be willst. Was? Du willst nicht Fußball spielen? Nummer 5. Regina, darf ich mal dein Fahrrad haben? So she is asking for a permission. So she have to say, Können, can I have your cycle? Kann ich mal dein Fahrrad haben? Ich dash eine Radtour machen. Radtour is a tour with a cycle. So ich will eine Radtour machen. I want to do a cycle tour with a... No, that's it. I want to do a cycle tour. That's it. So it will be ich will. Simple. Übung 11. SMS schreiben. Ergänze können müssen oder wollen in der richtigen Form. So here there is a series of SMS. First SMS is from Karin to Leah. Second SMS is from Leah to Karin. Reply. And then next one is again Karin is writing to Leah. So what is she writing? Let us read. Hallo Leah. Wir dash am Mittwoch ins Kino. So wir wollen am Mittwoch ins Kino. It is about desire. Dash du mitkommen? Willst du mitkommen? Do you want to come along? Correct, so it is willst. Liebe Grüße Karin. LG means Liebe Grüße. What is the reply of Leah? Hi Karin. Mittwoch dash ich leider nicht. Here it is about ability. I cannot on Wednesday. So Mittwoch kann ich leider nicht. Ich habe Mathe-Test am Donnerstag. Ich dash lernen. So ich muss noch lernen. Dash ihr am Samstag gehen? It will be wollt. Wollt ihr am Samstag gehen? Dann dash ich auch mitkommen. Dann kann ich auch mitkommen. Then I can also come along. Do you want to go on Saturday? Then I can also come along. So here it is kann in the last blank. And what is the reply? Klar, dann gehen wir am Samstag um 14 Uhr. Aber ich dash bis 17 Uhr zurück sein. Aber ich muss. But I have to be back by 5 o'clock. So have to, so muss. Simple. Jetzt kommen wir zum Kursbuch. Übung 9. Was passt zusammen? Links sind die Sportarten und rechts sind die Sachen, die wir brauchen. To the right hand side we have things that we need for the sports. We have to match the correct sport to the correct thing. Zum Beispiel Nummer 1 Tennis spielen. Option A Tennisschläger. Joggen. Option A Jogginganzug. Anzug is a suit and Jogginganzug is jogging suit. Nummer 3 Fußball spielen. Option F Ball. Radfahren. Option D Fahrrad. Surfen. Option B Surfbrett. Surfbrett you can see in the picture. It is the surfing board. Dann schwimmen. Option C Badehose. Badehose is the swim trunks, swim pants. Skifahren. Option H Skier. Skier are these tools that you can see that are used to ski. Reiten is to ride. For that we need a Pferd.
Option A, Pferd, is horse. So you can ride with a horse. Musik hören. Option K, Radio. Gitarre spielen. Option I, Gitarre. Und Nummer 11, tanzen. It will be Option J, Tanzschuhe. Dancing shoes. Okay? Superb. Now if you observe over here, we have learned 11 new words. So obviously we have to learn the articles. All those that are written in blue color are masculine. Jogginganzug, Tennisschläger, Ball. The ones in red are feminine, Badehose and Gitarre. The ones in green are neutral, Surfbrett, Fahrrad, Pferd and Radio. And the ones in orange are plural, Skier is plural, Tanzschuhe is also plural. Okay, simple. Und jetzt Übung 10. Was brauchst du? Schreib die Wörter von Übung 9 in 4 Listen in dein Heft. So as we discussed right now, we have to categorize them into 4 parts. Einen is the article used for masculine, eine feminine, ein neutral, and dash. There is no indefinite article for plural. So they have given a dash. So ich brauche. In that first column you will say einen. After say ich brauche einen Ball. Ich brauche einen Tennisschläger. Ich brauche einen Jogginganzug. Now coming to eine. Ich brauche eine Badehose or ich brauche eine Gitarre. We have ein. Ich brauche ein Surfbrett. Ich brauche ein Fahrrad. Ich brauche ein Pferd. Ich brauche ein Radio. And then plural. Ich brauche Ich brauche Skier. You are not going to put any article before it. There is no indefinite article for plurals. And you can also say ich brauche Tanzschuhe. It is also plural. Okay? Simple. Jetzt kommen wir zu der nächsten Übung. Übung 11. Ich will dash. Spielt Mini-Dialoge. So you have to tell, we are going to stick to the 9th exercise and use it for this exercise. You have to say ich will and then the sport, the ones given to the left hand side. For example, ich will Tennis spielen. We have matched Tennis spielen to Tennisschläger. You have to use that in the reply. You will say, dann brauchst du einen Tennisschläger. Noch ein Beispiel. Ich will schwimmen. Dann brauchst du eine Badehose. Ich will Musik hören. Dann brauchst du ein Radio. Ich will tanzen. Dann brauchst du Tanzschuhe. Ich will Rad fahren. Dann brauchst du ein Fahrrad. Such simple dialogues you have to form and practice. The last one, Übung 12. Zusammengesetzte Wörter kombiniere. We are going to join the part of word given to the left hand side to the part of word given to the right hand side to form a single word. And what we have to remember, whatever is the article of the last part, that is the article of the whole word. Zum Beispiel, die Skischuhe. Schuhe is plural. So here, Skischuhe is also plural. Their Skikurs. Kurs is masculine, so Skikurs is also masculine. Their Skianzug. Correct?
can also say der Skilehrer, skiing teacher. It is masculine. It is already actually colored properly. All the blue ones are masculine. Red is feminine, plural is orange, and green ones are neutral. What other combinations can we form? Form such combinations and write the correct article. Let us start one by one. So first one, rad. Before rad you can add far. It will be Fahrrad. It will be neutral. Das Fahrrad. Then Ball. Tennis ball, their tennis ball, their Fußball, both is possible. Coming to Schuhe. It is plural. So die Tennisschuhe, die Sportschuhe, die Tanzschuhe. Then Brett. Brett will only have one option, das Surfbrett. Kurs. You can have their dance course, their tennis course, their Koch course, their surf course, their ski course. So many options. Their sport course. Then we come to Anzug. You can have their Skianzug, their Sportanzug, their Jogginganzug. Okay? Then Schläger. Schläger will be only tennis Schläger. Their tennis Schläger. Then we have Hose. We can have Badehose. I think only that option is possible. It will be feminine, die Badehose. Then we have Lehrer. For Lehrer, many options are possible. Their tennis Lehrer, their surf Lehrer, their Skilehrer, their Sportlehrer, their Kochlehrer, their Tanzlehrer. And then Buch. For Buch, I think only one option is there, das Kochbuch. Kochbuch is a recipe guides you to cook. Das Kochbuch. Okay? Simple. Gut. Jetzt machen wir Schluss. Auf Wiedersehen.